Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fani Lestari, jabatan sebagai perawat terampil di Rumah Sakit Umum Daerah Arjawinangun. Rumah Sakit Arjawinangun adalah rumah sakit yang berada di daerah Kabupaten Cirebon, di mana Rumah Sakit Umum Arjawinangun senantiasa berupaya memberikan pelayanan kesehatan yang terbaik dan maksimal untuk masyarakat. Pada saat ini saya akan memaparkan hasil laporan orientasi P3K saya yang berjudul Tata Cara Etika Batuk dalam Rangka Pencegahan Penularan Penyakit Tuberkulosis di ruang Dr. Andes Muhammad Hatta, Rumah Sakit Umum Daerah Arjawinangun, Kabupaten Cirebon. Laporan rencana aksi perubahan ini terdiri dari 5 bab. Yang pertama, pendahuluan, adanya latar belakang, di mana latar belakangnya yaitu orientasi P3K adalah suatu kegiatan untuk memberikan informasi dan pengetahuan serta pengarahan yang berhubungan dengan situasi kesehatan di wilayah Kabupaten Cirebon serta bimbingan untuk mempersiapkan tenaga kesehatan yang handal dan profesional. Di sini tuberkulosis adalah penyebab utama kematian dari infeksius di seluruh dunia. Sepertiga dari populasi dunia telah tertular dengan perkiraan 10 juta infeksius secara global setiap tahunnya. Oleh sebab itu, perlu dilakukan pencegahan penularan tuberkulosis paru dengan menerapkan etika batuk yang benar. Berdasarkan latar belakang tersebut, maka saya tertarik untuk menyusun laporan rencana aksi perubahan P3K yang berjudul Tata Cara Etika Batuk yang Benar dalam Rangka Pencegahan Penyakit Menular Tuberkulosis di ruang Dr. Andes Muhammad Hatta, Rumah Sakit Umum Daerah Arjawinangun, Kabupaten Cirebon. Di sini terdapat tujuan umum dan tujuan khusus, di mana diantaranya tujuan khususnya yaitu sesuai rencana aksi kita, yaitu dengan penerapan etika batuk yang benar, maka diharapkan penyebaran tuberkulosis dapat terkendali. Waktu dan tempat di sini. Waktunya dimulai pada tanggal 1 Maret 2024 hingga tanggal 28 Februari 2029 di instansi masing-masing, di mana di sini saya bekerja di instansi Ruang Rawat Dr. Andes Muhammad Hatta, RSUD Arjawinangun, Kabupaten Cirebon. Sini bab 2-nya yaitu nilai dan etika pemerintah Kabupaten Cirebon. Di sini terdapat visi dan misi, yaitu terwujudnya Kabupaten Cirebon berbudaya, sejahtera, agamis, maju dan aman. Di sini terdapat SOTK OPD Kabupaten Cirebon. Bisa kita lihat di slide-nya. Dan ini SOTK Dinas Kesehatan Kabupaten Cirebon. Dan di sini ada manajemen kepegawaian dan penilaian kerja P3K, di mana dasar hukumnya adalah Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara, dan definisi P3K serta manajemen P3K telah diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 94 Tahun 2021 tentang Disiplin Kepegawaian dan Peraturan Pemerintah Nomor 49 Tahun 2018 tentang Manajemen
pegawai. Di bab 3 ada nilai dan etika Rumah Sakit Umum Daerah Arjuna-Winangun. Berikut struktur organisasi Rumah Sakit Umum Daerah Arjuna-Winangun Kabupaten Cirebon. Bisa kita lihat. Dan berikut adalah tupoksi P3K yang saya ambil dari Permenpan nomor 35. Dimulai dari melakukan pengkajian keperawatan hingga melakukan dokumentasi keperawatan. Selanjutnya bab 4 terdapat rencana aksi hasil kerjanya yang berjudul Tata Cara Etika Batuk yang Benar dalam rangka pencegahan penularan penyakit tuberkulosis di ruang Dr. Andes Muhammad Hatta RSUD Kabupaten Arjuna-Winangun Kabupaten Cirebon, di mana ada 5 kegiatan yang sudah saya buat. Yang pertama yaitu memberikan edukasi kepada pasien dan keluarga terkait pengertian etika batuk. Yang kedua, memberikan edukasi kepada pasien dan keluarga terkait tujuan etika batuk. Ketiga, mendemonstrasikan kepada keluarga tentang tata cara etika batuk yang benar. Yang keempat, mendemonstrasikan kepada pasien dan keluarga mengenai pemakaian masker yang benar. Yang kelima, setelah itu mendemonstrasikan sesudah semua kegiatan dilakukan pendemonstrasian mengenai tata cara cuci tangan 6 langkah. Berikut dokumentasinya. Dokumentasi pertama, kedua, ketiga, keempat, dan kelima. Demikian laporan orientasi hasil rencana aksi perubahan yang sudah saya susun. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.